ʻi he ifi fakamui ʻa e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha, pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fōngia ʻa mate, kuo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fā ho ikuna na? ʻE mate, ko fā ho huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala. Pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu taʻengāue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni ko e meʻa ki he ʻEiki ko hoʻomou ngaahi fakaongosia, ʻikai ko e laufānoa. ʻĒmeni. Tapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻEne ʻAfio ʻa e kau loto lotolotonga ni. Tapu ki he potu kuo fakatapui, talaki mai ʻa e folofola. Tapu ki he fānau fakamakapuna houʻeiki. ʻAfio Tumuti Lotu, Fale Matāpule. Kole ke u hūfanga mei he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo muʻaki ʻi he ʻunga malanga ni. Naʻa tau mai motuʻa tuʻa ni. Fai ha kiʻi fie ʻaonga fakaʻosi. Mai tokotaha fai ke ika ia. Tapu maʻa e ongo mātuʻa. Ka fakalavelave atu ki he ʻAfio. Pekia. Naʻe tupu pē he ongo mātuʻa. E tamai, ʻo sini seni ʻana telefoni ʻo Fuaʻamotu, ʻo Hofoa. Faʻē, ʻIlaisa ʻAne Alavina Langi, telefoni mei Kolofoʻou mo Haʻatei. Kae fāʻeleʻi ʻa Toafei Matahiva, kae ai Pipilei, telefoni. Hono 21 ʻo ʻEpeleli 2005. ʻI he ʻaho 24, ʻuluaki māhina, 2018. ʻE 6 nai e houa, mo e ngaahi miniti ʻe 30, ʻi he hengihengi naʻe malu, ʻe tokalelei mo tangi. Naʻe tali ʻa e fekau mei he ʻEiki. Ko au eni, ko e kavenga ʻEiki. Hoko mai kiate au ʻo tatau ai pē ongo mātuʻa, ʻo e siasi, ʻo e fonua, ʻo hangē ko hoʻo folofola. Ko Toafei, naʻa ne fika ua he fānau naʻe lahi pē hano kiʻi tuongaʻane, ʻo Sepesitiane Senitiana telefoni. Hoko ʻa Toafei Matahiva pea ʻi ai Pipileia telefoni, ko e mēmipa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Ōtāhuhu. Naʻa ne siʻi lautohi faka-Sāpate. Naʻa ne fiefia ke kau ʻi he ngaahi polokalama ʻa e siasi. Ne loto ke muimui maʻu pē ʻene kui, Pinikeli Lausiʻi, ʻi he ngaahi maʻuʻanga kelesi ʻa e siasi, ʻo tatau ai pē ʻaho Ngofua mo e ʻaho Tapu hotau ʻEiki. Ko e kaunanga naʻe saiʻia he feohi mo hono fanga kiʻi kaungāmeʻa he siasi, Pehē ki he ako, naʻa ne hū ai ʻo lautohi ʻi Papatoetoe West School, ʻi Papatoetoe pē, naʻa ne hū ai ʻi he kiʻi intermediate school ʻi Papatoetoe. ʻEne veesi lauloto, ʻEfesō vahe 6, veesi ʻuluaki ki hono tolu. Ko ʻene fili manako, ko ʻene himi naʻa ne fuofua lau ʻi he fāmili, ka ke hoko ia ko ʻene himi maʻuloto ʻo aʻu pē ki he taimi naʻe finangalo ai e ʻOtua Māfimafi ke foki ange ʻo kau ke fakafeʻao ki ai, ka ko e foki ki he ʻapi maʻu. 501 e himi. Ko e tui te tau lava ai, e tui mo e faʻa kātaki. Ko e mahafu ia, tau fua kolosi pē ki ʻapi, ʻenau kalauni kuo pau, ʻo ia, ʻa e fiefia. ʻOfa ke ke toka ki he nonga ʻo e ʻOtua. Teʻeki fai ʻetau himi ua, ʻoku ou kole fakamolemole atu kiʻi miniti pē taha. Fai ʻete kiʻi manatu, manatu melie ko eni koeʻuhi ko e pekia. Taimi naʻa mau kei fai fatongia ai he Potungāue Fakalūkufua e Vahefonua, naʻe kau e kiʻi tokotaha ni ʻi he iiki taha ʻo e kiʻi potungāue ʻa Manukau. Pea naʻe ʻiloa pē honau kiʻi tokolahi ko e toko 11. Pea ʻaho ni, kuo ui he ʻEiki pea naʻe hingoa honau kiʻi potungāue ko e Fakaakeake ʻo Tuiga Papai. Talu mei he ʻaho ko ia ʻoku kei fakaakeake pē pekia ʻo aʻu ki he tali ko au, ko hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻetau moʻui ʻoku tau fakaakeake mei he mate ki he moʻui. ʻOfa atu, Tuʻapei Telefoni. Folofola himi hono ua, ʻoku meʻa ke tau hiva, 609, 609 mo meʻa ke tau hiva. Ko e koloa fufū. ʻOku kumi ʻe he ʻEiki ʻa e fānau maʻana. ʻOku taau kinautolu ke fai ha lakanga. Pea tuʻu ʻene tohi ʻa homou hingoa, ʻa e koloa kanokato ʻa e ʻEiki Sihova. Fakaʻamu he ʻEiki ke maʻu pē kei siʻi, kei lelei pē ʻa e loto teʻeki ʻuli. Pea tuʻu ʻene tohi ʻa homou hingoa, ʻa e koloa kanokato ʻa e ʻEiki Sihova. Kau tamaiki, kau tamaiki, ʻoku ou ʻomi kei maʻa. Teʻeki ʻilo ʻa e ʻuli pe ʻilo kaihaʻa. Pea tuʻu ʻene tohi ʻa homou hingoa, ʻa e koloa kanokato ʻa e ʻEiki Sihova. fakaʻosi. Ke ke hangē koe ko e ʻuluaki foha, ʻene tō pē maʻana e meʻa kotoa. Pea tuʻu ʻene tohia homou hingoa, ʻa e koloa kalokato ʻa e ʻEiki Sihova. ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Pea mo e houʻeiki, ʻoku meʻa. Mo. Tama tau fale tapu. Mafua. Maama. Tuputaufa. Tapu ki he fau. Tapu ki he sili, ʻAli. Tapu mai ki mata toe. Tapu, tapu, maama, fuka, mai koe. Kau mai kāinga kotoa pē. Kau mālōlō, kau mai, kau faifekau. ʻOku moʻoni lea ʻoku taka. Toki ʻoku ʻamanaki ke māvae. ʻOku ou fakamolemole atu he hā atu ʻi muʻa ni. Ko e fakafotulaha pē ʻoku fai. Ke fakafofonga atu ʻi he lotu naʻa tau fanongo. ʻA e Faifekau Pule ʻo e Vahefonua. Tofe ʻoku ne foaki mai. Ko e meʻa faingataʻa ka ko e māvae mo e ʻofaʻanga. Kae ngata ai ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e kau faifekau kotoa pē ʻi he Vahefonua ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi Nuʻusila ni. ʻI he fanga lotu ʻa e vāhenga ni, ʻo e sētuata. Ko e ngaahi fāmili ʻo e siasi. Mo e potungāue naʻa ke ʻi ai. Fakamālō lahi ki he fakafofonga ʻo e kiʻi ongoongo. Ko e kaunanga ko ē. Ko e laveʻi pē, hangē ko e talanoa. Kuo kakau mai mo hoʻo ʻofa, hoʻo manatua ʻa e uho tā. Ka ʻoku ʻikai ngalo ki ho loto ʻa e kiʻi mata ko eni. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole ki he siasi kae ʻumaʻā ʻa e fāmili kotoa pē. Ki he kāinga ʻo Tungī, ki he kāinga ʻo Tuʻihateiholo, Kae ʻumaʻā e kāinga mei he fonu Moemoa, mo e femāmāʻaki ʻo e ngaahi fāmili. Kātaki kiate au ke fakakakato atu e fatongia ʻo e malanga fakamāvae ʻi he kaunanga ko eni. Ko e potu folofola ʻoku toʻo ia mei he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi hono hiki tohi ʻe Maʻake. ʻOku ʻi ai ʻa e vahe 10. Pea ʻoku ʻi ai e veesi 14 ʻoku pehē: Ka ʻi he mamata ki ai ʻa Sīsū, naʻa ne tuputāmaki. ʻO ne pehē kiate kinautolu: Tuku pē ʻa e kau tamaiki ke nau haʻu kiate au. ʻOua ʻe taʻofi kinautolu, he ʻoku maʻa e faʻahinga ko ia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Konga kimui ʻo e veesi 15 ʻoku ʻi ai e lea ko eni: Ko au ē ʻoku ou tala atu, ko ia ʻe ʻikai te ne tali ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua hangē ko ha tamasiʻi, ʻe ʻikai ʻaupito hū ia ki ai. ʻOku kiʻi lau kuo taha pē, fakamolemole atu, ʻoku ou tui ko e folofola ni ʻoku ʻikai sola ki ai ha taha. Ko e fakakaukau ke fakatefito ki ai ʻa e fatongia, hangē ko e punake naʻa tau saame ai, ko e koloa kanokato ʻa e ʻEiki Sihova. ʻOku kumi ʻe he ʻEiki ʻa e fānau maʻana. Pea ʻi he mamata ki ai ʻa Sīsū naʻa ne tuputāmaki, ʻo ne pehē kiate kinautolu: Tuku pē ʻa e kau tamaiki ke haʻu kiate au, ʻoua ʻe taʻofi kinautolu. He ʻoku maʻa e faʻahinga ko ia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ia te ne tali ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻo hangē ko eni, ko e tamaiki pe ko e taʻahine ni, ʻe ʻikai lava ke hū ki he puleʻanga ko ia. ʻOku kumi ʻe he ʻEiki ʻa e fānau maʻana. Ko ʻene koloa kanokato. Fiu he fifili pe anga fēfē fakaofiofi ʻo e talanoa ko eni. Manatu ki ʻanepō, faifai pē ʻeku fōtua mei mui mei hē, te au ongoʻi kiate au ko e hā koā ʻa e fekau ko eni. Pea u hū ki tuʻa ʻo foki ki ʻapi. ʻOku ou takai hake he tuʻa fale hē. ʻI ai e toko fā e kau fefine. ʻIkai ke u laveʻi au ia pe ko e ō mai mei fē. ʻOku ou fanongo ki heʻenau talanoa naʻe pehē ʻe he tokotaha: ʻA, monūʻia pē kiʻi taʻahine. Ko ʻene haʻu mei he kāinga ʻo Tungi. Pea mahino kiate au e potu ko ē naʻe ō mai mei ai e kau fefine. Hangē ko e fakatalanoa naʻe fai ʻe he tangata ʻanepō. Taumaiā ko ʻene folau ko eni ʻe fai ki tuʻa Tonga pea toe liliu mai. Ka ko e fakamahino ʻa e folofola, ko ʻene folau ko eni, ʻe ʻikai te ne toe foki mai ke sio ki he potu naʻe fanauʻi ai. Ka ʻoku kumi ʻe he ʻEiki ʻa e fānau maʻana. Pea naʻa ku tui pē ko e kau fefine naʻa nau ʻānau ai e maile ʻo e ʻākeiti he fanga ko fēfē. Kae tala mai ʻe he tokotaha, namu lelei ange hehea vai ko ʻAtele. Pea u fakaikuiku mai ʻeku fononga ki hē, ʻi ai mo e ongo fefine ʻe ua hē. Pea tala mai fanongo ki hē pē ongo fefine, sai ange Heilala ʻo e fonu Moemoa. Pea te tau fakafekiki kitautolu ko fē koā e meʻa ʻoku sai, ko e tokanga e ʻEiki ia ki ai. Meʻa ʻoku tokanga ki ai e ʻEiki, ʻoua taʻofi kinautolu. Tuku ia. He ʻoku maʻa e faʻahinga ko eni ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakahinohino ʻa e tangata ʻoku muimui ki ai, ko e faifekau. He ko e talanoa ʻo e ʻaho ni he kosipeli, ko e talanoa ia ʻoku fehangahangai pea mo e kakai naʻa ne ui ke fakamafaiʻi kinautolu ke hoko atu e tala ʻo e ongoongolelei. Naʻe fanongo ki ai e kau tama, pea ko e kau tama eni ko ia naʻa nau feinga ke taʻofi ʻa e finemātuʻa mo ʻenau fānau. Ka naʻe ʻi ai pē ʻuhinga ia naʻe holi ki ai e tuʻunga finemātuʻa ke ala ki ai e ʻEiki, laku honau tāpuaki. Hanga atu e kau tama ʻo taʻofi, koeʻuhi ko e ʻEiki ʻoku maheni pē ia mo e tangata he fonongaʻanga. Fakamolemole ki he houʻeiki. Kapau ʻe meʻa mai e houʻeiki ki heni, ʻoku tau nima mo e vaʻe he fakaʻapaʻapa kiate ia. Ko e konga ia ʻo e siasi, he tala kiate kitautolu he tala ʻOtua, kuo pau ke tau fakaʻapaʻapa ki hotau ʻOtua ʻaki e meʻa kotoa. Pea te tau feinga ke tau ʻalu, ʻoku tau fakatulou atu, ke feinga ke fakaʻapaʻapa. Ko e meʻa ia naʻe nofo he kau tama. Hohaʻa. Ka ʻikai ke nau ʻiloʻi e momona e meʻa naʻe ʻuhinga ki ai e kau fefine. Ko e meʻa ia naʻe tuputāmaki ai ʻa e ʻEiki. ʻOua ke taʻofi e faʻahinga ʻoku taau mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. He kuo folofola mai e ʻEiki, ko au pē ko e hala mo e moʻoni mo e moʻui. Ka mou meʻa ai he talanoa mo e fakamatala ʻa e kau faifekau, ko e ngaahi himi ko eni ke lau atu ke tau toe fanongo ki ai, ko e vai fakamokomoko ia ʻa e taʻahine ko eni. ʻOku ou fakamālō lahi ʻaupito ʻaupito ki he Potungāue kae ʻumaʻā e siasi. ʻI ai pē kiʻi mele hiva ko e siasi. ʻOku ou tangutu hē ʻoku ou ongoʻi pē au ʻoku tuli ʻa e leʻo ʻe taha. Ka naʻe sai pē meʻa heni ʻa Langi kapau naʻe hiva. Ka ke tau ʻilo pe ko fē faʻahi ko ē ʻoku fetakai holo ai. Ka ko e anga ia ʻo ʻetau fononga, hangē ko e meʻa naʻa ku fakamatala ki ai he pō. Naʻa ne fakamatala mai, te u nofo pē, ʻAlavina, ʻalu pē, ʻalu pē ki Nuʻusila. Ka ko ʻene tatau ki heʻene faʻē, heʻene ongoʻi faingataʻaʻia ʻa e taimi ʻo e māvae. Kae pipiki ki he kau tama ni hūfanga he fakatapu, ki heʻene faʻē, fanga faʻē tangata. Koeʻuhi ko Mele mo Timipē, mo Haifua. ʻOku ʻikai misi e tangata ki he fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku tala he folofola, ko e misiteli ia te tau feʻao mo ia. Ka tā ko ā ʻoku kumi he ʻEiki ʻa e fānau maʻana. Taʻu eni 12 ʻa e fakakoloa ʻa e ʻEiki e manava ko eni, mo ʻene munomuna ki ai. ʻI he taʻu ʻe 12 ko ia mei he ʻaho hono fanauʻi ki he ʻaho ni, naʻe kumi pē, kumi atu ki he vai Kolatai, hala. Kumi atu ki he vai ko ʻAtele, hala. Kumi ki he fonu moamoa, hala. Koeʻuhi ko e hā? Ko e ʻuhinga ʻene kumi mai, ko e koloa kanokato ʻa e ʻEiki. Ko e koloa kanokato ʻa e ʻEiki. Ko e ʻaho ni, ʻoku fakamoʻoni ʻa e folofola, ʻa tautolu ki he tala ʻa e folofola, ʻa e meʻa matamatalelei. Ko e fakatahataha e kāinga ʻo e ʻEiki, ke hiki e lāngilangi ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene kaunanga. Ko hono ʻikai fakaʻofoʻofa e ʻaho. Pea tuha pē ia mo tau mo e fakamatala ʻa e punake. Kau tamaiki ʻomi ke maʻa. Ko e ʻīmisi ia ʻoku fānau ki ai ʻa e punake, naʻe ngaohi ki ai hotau faʻahinga haohaoa. Ko e ʻīmisi taʻehā ia ʻo e ʻOtua. Ka naʻe hoko ʻa e ngaahi fatongia ko ē naʻe fai ʻe heʻene faʻē. Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai, hūfanga he fakatapu, ʻa ʻene faʻē tangata. Ko e lea ʻoku ongo, ke u fai atu ha kiʻi ʻaonga fakaʻosi kiate koe. He fakalilivi ʻa e feohi ʻa e tangata he nofo māmani. Ka naʻe lahi pē taimi ia. Ka naʻe ʻikai ke tau teuteu ki ai. He ʻoku fai fūfūnaki pē pule ʻa e ʻOtua ki heʻene koloa kanokato. Taʻeʻaonga ke hoko mai ʻa Kalaisi. Kumi ʻa e kau ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻi māmani. ʻIlo ko e meʻa ia ʻoku fakatatau ki ai e houʻeiki fafine, lava ʻo tala ai, ko Ko e kau ʻāngelo ena koeʻuhi ko honau ngaahi kaoa kula. Meʻa kumi ngataʻa mo eni ko e kau ʻāngelo. Ka kuo pau ke tau fai hotau fatongia, ko e hangē ko e tala atu nake, ko e fononga ni, tau hikihiki tēniti pē. Mo talitali hangē ko e fakamatala ʻa e pēteliake. Ko eni ʻa e lea ʻa e tahi lea. Ko e ʻOtua pē ʻoku nofo ʻaki tali ki ai hoku laumālie. Talitali ki he ʻEiki. Meʻa naʻe tala ki ai ʻene kui. Tali pē, tali ko au pē. Mami ʻalu koe. ʻOku kumi au he ʻEiki. Tā ko au ʻikai ko e koloa ia ʻa e fāmili, pe ko e vai ko Latai, pe ko Mafua mo e fāmili, pe ko e fonu mo e moa, ʻikai, kuo ʻosi fakatapui ia he ʻEiki, ko ʻene koloa kanokako. Hokosia pē hono taimi hāʻele mai ʻEiki, haʻu koe. Haʻu koe, pea tau toki sio ai ki he mahuʻinga e koloa ʻa e ʻOtua. ʻOku tau toki lava tala ai ʻa e ʻoiauē, mo e siʻi fatafata, mo e ʻaitauanga ʻa e tangata, koeʻuhi ko e hā? Ko e hake ʻa e peau. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau fakatahataha ai he ʻaho ni? Ko e koloa kanokato ʻa e ʻEiki Sihova. Sini mo Alavina. Ko e taimi ʻoku lea ki ai ʻa e palōfita, ʻosi vahevahe ʻaho pē ia ʻe he ʻOtua. Pe naʻe mālō fēfē fokotuʻutuʻu ʻa e fāmili ke ʻai ki ai, ʻio, ko e fatongia ia ke fai. Kuo pau ke tau munomuna ki ai, lolotonga ʻene kei siʻi mo ʻene tupu hake. Ko e munomuna ko ia ʻoku faleʻi he pēteliake e folofola. ʻOku ako ki he tama, lolotonga ʻene tupu hake. Ko ʻene motuʻa ʻikai toe hiki mei ai. ʻA eni ia naʻe fai ʻe heʻene faʻē ki he tama ko eni. Pea kapau tala mai ko ʻene tali ko au, he ui ʻa e ʻEiki heʻene kumi ia. ʻA, ko e hā e meʻa te tau toe fai? Lau ʻa e ʻaposetolo, kapau ʻoku kau ʻa e ʻOtua mo kau koe. Pea ko e fakahinohino ia ʻoku fai he kaunanga ni. Fāmili. ʻA e toenga ʻo e fānau mo e fanga mokopuna. Hangē ko e talanoa kuo tau fanongoa, ʻe fakamatala ʻa e ʻaposetolo, meʻa naʻe tala heʻene faʻē, ʻapasia, pea ke talangofua ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, ʻi ai e tāpuaki ai. Pea naʻa ne kumi ʻi hono loto ʻa e mataʻikoloa ko ia. Hangē ko e fakamatala. Naʻe hoko ia ko ʻene kiʻi veesi manako pē ia ʻaʻana. Te talangofua kia Mami, ʻio, ʻoku meaʻi ia he potungāue, hangē ko e ngaahi fakamatala. ʻOku ʻikai fakafiefia ʻa e ngāueʻaki e ongo ʻo e telinga, he tala hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai he pō, fakahinohino ʻe he ʻaposetolo, Tīmote, ʻoua te ke toe hiki. ʻOua te ke toe hiki. He ʻoku ʻi ai pē lea ia he fonua taka ai, ʻofoʻofa kui. Pea naʻe ʻi ai e ʻaho ʻe fōtunga kehe ʻa ʻene ʻofa, ka ko ʻene fānau ki he lelei, taimi hāʻele mai ai ʻa hono ʻEiki. Pea ʻoku tau fanongo ki he ongoongo ʻo e anga ʻo ʻene tali ko au. Tali ko au ki hono ʻEiki. Mahino pē naʻe hanu e loto ʻo ʻene faʻē, ko e ʻikai fakaongo mai ke na foki mai. Sivi tautau ia e toafei, ʻene faʻē, ʻe fakamatala ki he veesi lauloto ʻoku ne ngāueʻaki. Fānau, talangofua ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. Ko e ʻuluaki fekau ia. Kae sipua tautau ʻe he kaunanga ni ʻene faʻē mo e ui ʻa e ʻEiki. Naʻe meʻa ia naʻe tala ki ai. Ko e koloa koe ʻa e ʻEiki. Ko e fakamahino ia ʻo e ʻaho. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau lōnuku ai he ʻao hotau ʻOtua, ʻo e fāmili, mo e tukufakaholo, mo e siasi. Ke tau fakamoʻoni ʻi loto heʻetau moʻui, ko e ngaahi koloa kanokato kitautolu ʻa e ʻEiki Sihova. Pea tali ko au ia ki ai, pea toki ʻoiauē ʻene faʻē. Hangē ka mate ʻa ʻene tamai hūfanga he fakatapu, he hā lotu. Mahino pē ʻa e ʻe ʻikai tali ʻe he loto ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Kae fēfē? Sini, kae fēfē? Neongo ʻene ʻū tefua, hangē ko e fakamatala, naʻe taha pē peleti. ʻE teuteuʻi ʻe he ʻOtua maʻa e fāmili. Ke maʻu ʻe he ʻOtua ia e peleti ko ia ke ʻave. Ko kitautolu ko ē he fononga maʻu faingamālie, ʻoua naʻa ngalo he moʻui, ko e koloa kanakaka kitautolu. ʻE ʻi ai pē ʻaho pehē. Hangē ko eni, kuo fakahinohino kitautolu ki ai ʻe he kaunanga ko ē. Malimali. Fiu hono fakangalongaloʻi ʻa ʻene tōʻonga. ʻE pehē pē taimi ni ʻe kei pē poto ka he ʻika mo ʻikai pē ʻikai. Ka ko e tonu ʻa e fakamuimui ʻa e hūfanga he fakatapu. Ke teuteuʻi ʻa e kiʻi matalaʻiʻakau ko eni ʻi loto fale. Ke langilangiʻia ai ʻa e ʻOtua. Pea fepukeʻaki nima ʻa e ngaahi fāmili mo e ngaahi tānga mai ā, ke fakamoʻoni, ʻio, ko e tala ia ʻa e folofola. ʻE iku kiate koe ʻa e meʻa kotoa. ʻI langi, ʻi māmani, he fāmili, he siasi, ke fakamoʻoni. ʻOku kumi ʻe he ʻEiki ʻa e fānau maʻana. Tau teuteu ki ai, fāmili. ʻAmina. Teuteu ki he potu ko eni ʻoku hāʻele ki ai, mo folau ki ai ʻa hoʻo tama. ʻIkai te ne toe foki mai, tala mai ʻe he folofola. Ko koe ʻoku maʻu faingamālie, tui mo tali ʻa Kalaisi. ʻAho ʻe ui mai, ʻoku peloki hotau tui. Ke fakalāngilangiʻi ʻa ʻene hāʻele mai. ʻOku fakamatala pē ki ai ʻa e folofola he tohi Fakahā kia Sione. Ko e taimi ko ē ʻe ifi ai e talupite, ʻe toe tuʻu mai mei faʻitoka ʻa kinautolu kotoa pē, toki tala ai hota kehekehe. Ka ko e fakatokanga ko ē ʻoku ʻomi he tohi Fakahā, kāinga, mo e fāmili, sini kaumaʻohoa, monūʻia, ka ko kinautolu, tohi honau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Tau fakaʻamu noa pē, pehē ange mai hangē ko e kaunanga ko eni. ʻIkai toe loi. Tohi hono hingoa he tohi ʻo e moʻui. Kuo fai mai mei lulunga mo hahake. Pea mo hihifo mo e tokelau, kinautolu kuo folau mai, koeʻuhi ke fakahaaʻi ʻa ʻetau ʻofa ki he kaunanga ko ē. Meʻa ia naʻe tuku mai ʻe he ʻOtua maʻatautolu. Neongo ʻetau masiva, ka ʻoku tau feinga ke fakaʻaliʻali he ʻao ʻo e ʻOtua ʻa e mahuʻinga ʻo ʻene koloa. ʻOku ou talamonū atu. Tau tūkuingata ke ui kitautolu ʻe he ʻEiki, ke tohi hotau hingoa, pea tohi kitautolu ko e koloa kanokato ʻa e ʻEiki Sihova. ʻOua naʻa ngalo, ʻoku vahevahe ʻaho ʻa e ngāue ʻa e kakai. Ko e hili kolosi ʻe maʻu ai ʻa e kalauni. Ko e hili e vahanoa te tau hoko ki ʻuta. Ka kuo folofola mai ʻa Kalaisi kiate kitautolu, ko ʻeku haʻu ʻe ʻave kinautolu ki langi. Ka ka ʻi ai ha taha ʻi māmani ʻoku ne maʻu ia, ʻoku tala mai ʻe he folofola, ʻio, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui, pea ʻoku ne maʻu ʻo lahi ʻaupito. Fakafetaʻi. Hanga pē ʻene tōʻonga ʻo malangaʻi ia. Pea moʻoni pē ʻaposetolo ia, ko e hā leva haʻa taua ʻe fai, kāinga mo e fāmili, mo e maheni, mo e siasi, kapau ʻoku kau ʻa e ʻOtua maʻatautolu. ʻA naʻe moʻoni e punake, ʻe tupu pē ʻa e monūʻia ha potu te ne aʻu ki ai, ʻe lahi hono tāpuaki. Koeʻuhi, ko ia ia ʻoku aoniu ʻi langi, aoniu ʻi māmani. ʻOku ou fakafofonga atu ʻa e ʻofa, pea mo e talamonū, Sini, kae ʻumaʻā Lavina, Tipeli kae ʻumaʻā Mele, kāinga kotoa pē ʻo e fāmili, fakamolemole ʻalā. Ka naʻe ʻikai feʻunga ʻa e tauhi, pea ʻikai kakato ʻa e fatongia. Kae puli ʻiate kimoutolu. Ko e kātoa he fakahinohino ʻa e folofola. Ko e ʻOtua pē. Tauange pē mo e ʻOtua ko ia naʻe akoʻi ki he tama ko eni. Pea ʻOtua ko ia ʻoku fai ʻaki ʻa ʻene lau kau lolotonga e kiʻi paʻi taimi ko eni. Hoko mai pea mo e nonga ko ia, nofoʻia loto e fāmili, ka tau ka tutuku. Ko e talanoa, naʻe kumi ʻe he ʻEiki ʻa e kaunanga mana. ʻOfa. ʻI he ʻinasi he melino mo e hōifua ʻa e ʻOtua. Taki ai kitautolu he moʻui taʻengata. Kau hiva ʻi he himi, hangē ko e fakataukei kuo fai ʻe he faʻē tangata, ko e himi ia ʻo ʻene fuofua fāmili, 501 ʻo e himi. Mou meʻa hake, ke tau hiva tuku. ʻE hoku kaungā mamahia, kau pilikimi ongosia ʻi he fononga ni. Kuo fakangalongalosia ʻa e koli ʻo e moʻui, hanga ki Kaungā mamahi mo e hau. Ka ʻosi leva ʻetau tau ke tau fiefia. Ke tau ʻi hono tafaʻaki he taloni ʻo langi. Kaungā hau mo ia. ʻEne talaloto mo ʻene tukupā, ko e tui te tau lava ai ʻa e tui mo e fakatataki ʻo e mahafu. Kau fua kolosi pē ke aʻu. Kau kalauni kuo pau. Ko ia au, ʻe fiefia. Tau fakaʻosi ʻa e konga ʻuluaki, tau tuku fakahoko ʻa e konga hono ua ki he malaʻe fakatoe. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi tuʻumaʻu mo e Laumālie, mo e fakaʻeiki, mo e fāmili, mo kimautolu kotoa pē, ʻo fai ʻaki e taʻengata.